El día de hoy vamos a jugar una copia de 99 noches en el bosque, que en vez de que sea 99 noches en el bosque, es 99 días en la cueva. Qué raro. Para un momento, ¿por qué mi skin se ve así? ¡Esta no es mi skin! Bueno, ¿será por un bug del juego o será porque tiene que ir hacia skin? Mira, yo primero quiero ir solo. Si es difícil, yo voy con alguien de tu tamaño. Yo voy a crear uno. Yo voy a crear uno. ¿Cómo se metió esa, tío? ¿Cómo se metió esa? Míralo. 99 días en la cueva. Va a ser lo más difícil, mira. Me dice que tengo que ir con razón, es que no hay internet, chico. Yo no veo nada, espera. No es que no me llega el internet, es que no me llega el internet. Voy a correr mientras tanto. ¡Ah! Ahí va mi saco. ¿Y dónde fue que piqué? ¿Dónde fue que piqué? ¡Ay, Dios, mamá! Ay, mamá. Picó fue ahí, pero ¿por qué mata que este bicho? Eva, ¿cómo se mata? Listo. Me imagino que se agarra así el típico. Un grab, ¿verdad? Un grab no. Esto. Esto. No, es que este juego está en inglés. Esto va a ser. Listo. Es que es igualito a 99 noches en el bosque. Solo que esta vez es un poco más fácil y además es en la cueva. ¿Qué es eso que tengo ahí? Me estoy muriendo de año. Que tengo hambre. Ok. Tengo hambre. Me estoy muriendo de hambre. Voy a conseguir comida. Mira, el animal que maté. Esto. Me lo llevo a la comida. Ay, no. Me queda muy poca vida. Come. Come, pero... Es que soy un inútil. Día 1, ok. Yo máximo día 1. Voy a jugar de nuevo, aunque pierda. Mira. Voy a aprender de 99 días en la cueva, de 99 noches en el bosque. O sea, es incluso más difícil. ¿Por qué? Mira, te voy a decir por qué. Claro, es mucho más difícil porque tiene la barra de comida menos. Toma. Y yo lo único que tengo que hacer es conseguir comida. Mira. Es más difícil de agarrar que la madera, pero lo bueno es que no me baja tan rápido la comida y lo más bueno de todo es que hay madera por el suelo, porque si no hubiera madera por el suelo, yo ni siquiera sabría cómo hay que jugar este juego. Mira, yo me quedo, mira, tengo pero este tipo muerde. Pero este tipo, ¿por qué me quiere matar? Oye. Así se come, ok. Le das ahí, ¿verdad? Y listo. Aquí tengo la mesa de crafteo. ¡Ok! Mira, por el momento Mira, día 1. Es que no veo la madera. ¿Por qué no veo la madera? No, es que mira, en vez de que sea un ciervo, es como una rata, ¿no? No es una rata, es... ¿Qué es esto?
Ay, mamá, esto me quita comida. O solo es porque... Ay, no. Me quito el Auresplin. Y es el día... Ay, no. No, pero agarra. No tengo comida, bro. Ostras, ¿es comida? ¿Dónde está la comida que había agarrado antes? No. Hay que matar animales. Mata a esa rata. Mata a esa rata. Toma, mata a esa rata. Toma. ¿Pero quién me llama? Mami, no se queda máxima. ¡Estúpida! No. Bueno, chicos. Vamos a la parte 2. ¿Y cómo se puso el... ¿Cómo es que se para? Ya va. No, el juego no. Bueno, chicos. Vámonos a otro juego. Yo me voy a lobby. Mira, vamos al siguiente juego. Bueno, mira, yo no voy al siguiente juego. Yo tengo que aprender más de este juego porque ya voy a jugar. A ver, yo voy a crear uno de 5. Ok, yo voy a crear uno de 5. ¿Cómo que yo tengo 0 días? Pero si yo tengo un día. Ah, no, pero es que los días que cuentan. Ah, ya. ¿Por qué lo haces tú? No. Bro, él está talando madera, así que yo voy a conseguir más. Bueno, no está talando madera, sino que está... No, pero sí se puede conseguir varios. Star. Mira, mira lo que traigo en el saco. Mira, toma. ¡Ah, casi! No, pero lo hace más lento, ¿no? Dale, y corre más rápido. Un grab. Ah, no. Store. Ah, ya me juraron. Voy a crear un mapa. Madera. Cuando tengo que crear un mapa no hay madera. Ok, ahorita estoy jugando con un jugador. ¡Ay! Hay una cueva, ¿no? Hay una cueva. ¿O es el niño? La cueva del niño. Espera. ¿Qué? Oye, ¿quién es la... ¿Qué casa? ¡Ay, no! Quítate. Yo me voy. Rápido, Jesús, rápido. ¡No! Pero si eso no hace nada, No. Me distrajo. Y ahí está, yo ahora tengo hambre. ¡Qué sorpresa! A ver. Dale. 3 de madera, me estoy muriendo. Crafteo. No, bro. Tengo hambre. Come. No. Pero no. Come. Eat. No, tío, abandoné el jugador. Pues chicas, esto ha sido todo del video.
Y como es de me quiere revivir. Esto ha sido todo el video. Mira, este ratero. Mira, esto fue más difícil que 99 noches en el bosque. Y ahora sabe. No se hizo de noche, tío. Corre. Bueno, adiós.